hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi a k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ k'ai a paˆ dawˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le. Ngaˬ hui a ca promote teˇ ca le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la taˍ ve yoˬ le. Teˇ hk'e ciˉ tuˬ laˇ awˬ bon te leh chi teˇ hkui yawˇ hui yehˬ shehˍ ma kaꞈ le, bon jaˇ le. Awˬ tehˬ, bon jaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˇ cehˇ caˬ hk'aw lo awˇ leh teˇ ceuˬ le le g'a te g'a leh awˬ hk'e leh awˬ bon yehˬ lonˉ kaꞈ chu te tehˉ laˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ kaꞈ, ce daˇ awˬ bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw leh nawˬ kaˬ lo k'awꞈ te chehˇ ve le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve ha lehˬ ha k'a caˇ leh maˇ kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ a k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ laˇ. Bon jaˇ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ, naˍ paw mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Leh kaꞈ ca kaꞈ ca k'oˆ tuˬ yoˬ. Leh kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ caˇ kaꞈ neˇ te leh awˬ g'awˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ g'aˇ meh Hkriꞈ yaˇ te ve, oˇ teˇ g'aˇ meh Hkriꞈ yaˇ te ve meh, hk'aˬ hk'e hk'e le k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e le k'oˆ ma, chi hk'e le meh cawˇ laˇ k'oˆ ma, maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ma k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'awˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngeh chaweh, ngai ngai ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chi hpaˇ meh co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ laˇ, yaˇ ehˉ laˇ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh dawˇ nyi tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a suh htaˇ k'o meh chaw mawˇ dawˇ a ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ meh, chi hpaˇ meh, chi ma meh, yaˇ ehˉ hk'e yoˬ hk'e hk'e teˇ g'uiˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la puiˉ a. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yaꞈ nyi tcuhˉ ehˍ hk'a peu-eˬ tehꞈ tehꞈ leh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve chaw le, co ha hpawˇ hawꞈ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh teˇ geh awˬ yaˇ yehˇ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve chaw le, ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw hk'e leh, a lo Liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ caˍ jaˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te jaˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, a lo chi hpaˇ lehˬ, chi ma lehˬ, co pawˆ a pawˆ lehˬ puiˉ chaw mawˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e oˇ hk'e ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ pawˆ ca k'oˆ la hk'e jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ve ma teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ lehˬ le, shu maˇ shu puiˉ hk'e, oˇ ve chi hk'e ca te k'oˆ la ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve a, nawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a leh, shu ve awˬ pon nawˬ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu awˬ pon nawˬ taˇ htawˆ hkanˍ, taˇ laˆ law k'oˆ gaˇ naˉ hteh hkawˇ k'o hk'e leh, taˇ htawˆ hkanˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ teˇ hkui ceh yawˇ htaꞈ mawˬ ve, leh nawˬ mawˬ ve chi hk'e leh nawˬ teˇ hpawˇ e ceh teˇ ceuˬ ceh nawˬ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ nawˬ maˇ mawˬ peuˬ ve a pa taw leh a, nawˬ teˇ ceuˬ e ceh nawˬ mawˬ ve a cuˇ a leh, oˇ hpaˇ Liꞈ hpu g'aw jaˇ mawˬ leh, a lo oˇ hpaˇ lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve co ha hpawˇ hk'e ca k'oˆ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ. Chi a pa taw leh a, ngaˬ pawˆ chi hk'e ca k'oˆ la k'o chi hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ pawˆ k'oˆ a, teˇ pawˆ kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ ngeh chaweh. Ngaˬ nawˉ baˬ kawehˬ k'awꞈ e leh, k'awꞈ k'awꞈ la pawˆ ngaˬ nyi paˍ geh awˬ kaˇ teˇ geh chi k'awꞈ la ve k'o, ngaˬ g'uˇ suhˍ yawˇ geh teˇ geh mui tcuh laˇ leh yawˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hk'e leh yawˇ ve saˍ laꞈ ma hk'awꞈ nawˉ paˇ teˇ kaꞈ mui ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ bawehˇ. Hk'e te nawˉ kaˬ lo hoˇ heˆ hk'a mawˇ haw ve oˇ htaˇ k'o leh chi beuꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ a, nawˉ kaˬ lo mawˇ kaꞈ gaˬ leh jehˇ ve k'o caˇ tuˬ vuiˬ caˇ ve, Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yaꞈ e leh ca vuiˬ caˇ ve k'o caˇ tuˬ, oˇ ve shu g'aˇ oˇ htaw a ve oˇ g'aˇ oˇ k'oˆ le, htaw a ve oˇ ve nyiˇ htaw vuiˬ laˇ ve k'o ngaˬ kaꞈ oˇ ve caˇ ve k'o kaˇ hk'aw. Hk'e te ngaˬ caˇ e leh mehˬ law k'o pehˇ ngaˬ nyi paˍ yawˇ kaꞈ caˍ piˇ ve k'o hk'e te yawˇ hk'e leh mawꞈ k'aw geuꞈ sheˍ leh, Nawˬ ve chaw g'aˇ oˇ k'oˆ le neˬ, g'aˇ oˇ k'oˆ k'o nuˬ jaˇ ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ ma, k'oˆ k'oˆ ma yawˇ le. Hk'e te yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chi, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma saˍ laꞈ ma chi k'o, Nawˬ chaw hk'oˆ maˇ nawˇ ve yoˬ, nawˬ viˉ paˍ g'aˇ shaˍ kaꞈ maˇ caˇ ve yoˬ, chi hk'e g'aˇ oˇ k'oˆ yawˇ ca caˇ mehˆ vaˬ k'oˆ k'oˆ ma. Ngaˬ g'aˇ oˇ k'oˆ vuiˬ a ve yoˬ le. Yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, hk'e te yawˇ kaꞈ hk'e te caˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ hk'e te caˇ laˇ cawˬ hk'a gaˬ kaꞈ leh yaꞈ nyi co kaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ a maˇ laˬ le. Ngaˬ vuiˬ caˇ ve oˇ g'aˇ oˇ k'oˆ yoˬ k'oˆ a maˇ hpehꞈ k'o, awˬ lawn k'o awˬ miˇ ma g'awˬ htawˆ hkanˍ sheˍ le. Hk'e g'aˇ shaˍ nehˉ maˇ caˇ ve, hk'e g'aˇ oˇ k'oˆ leh yawˇ ca caˇ tuˬ maˇ heˆ, hk'e awˬ k'oˆ maˇ teˇ pawˆ e teˇ le yawˇ g'awˬ htawˆ hkanˍ sheˍ leh ngaˬ awˬ pon a, po htawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ laˬ le. Ngaˬ g'aˇ oˇ k'oˆ vuiˬ a ve kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ-oˬ, a mawˬ k'oˆ a k'o yawˇ maˇ ti ti tehˆ tehˆ k'ai ve le k'awꞈ deˇ daꞈ e. K'oˆ maˇ laˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui mehˆ shiˍ ceh ca mawˬ leh teˇ hkui teˇ yanˇ ca mawˬ ve, ceˇ cehˇ ceh ca mawˬ leh, chi hpaˇ co ha hpawˇ chaw mawˇ yoˬ, oˇ hpaˇ co ha hpawˇ chaw mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ca k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw mawˇ laˇ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o piˇ feh peuˬ le taˇ le te leh, viˇ vawꞈ e te leh hk'aˬ ve le chaw mawˇ hk'aˬ ve le yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi fuiˍ maˇ g'a g'a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ. Chi a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi maw maw gaˬ peuˬ ve kaꞈ nawˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ cawˇ ve, chi maw maw gaˬ peuˬ ve kaꞈ nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˉ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve kaꞈ nawˬ hui na g'a leh, nawˬ hui na g'a ve ceh tiˉ mehˆ shu a kaꞈ maˍ piˇ paˍ hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve pa taw, heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve pa taw cuˇ g'uiˬ g'a dawˬ ve k'o, nawˬ hui Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve nawˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve pa taw leh hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ oˇ hk'e loꞈ e ceh, nawˬ hui g'a na chehˇ sheˍ g'a e chehˇ sheˍ ve k'oˆ leh choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ a ve. Chi a pa taw leh chi ve ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ Hkriꞈ yaˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma ve ngaˬ hui nyi hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ g'a ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a leh shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi co hk'a gaˬ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˇ ve a, taˍ paw tawˆ la kaꞈ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e le oˉ k'oˍ la kaꞈ guˆ tawˆ la kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ te ve le k'oˆ ma. Yaꞈ htoꞈ ma pa taw leh Hkriꞈ yaˇ te ve le k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ te-o hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ ma. A, chi hk'e ngaˬ ca k'oˆ maˇ puiˉ k'oˆ ma le law sheˍ. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ taˇ laˇ htehˇ oˇ saˍ laꞈ ca kuˬ laˇ, saˍ laꞈ ca chi hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh a k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi yaˇ yehˇ k'oˆ gaˇ ve laˇ, chaw mawˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve law k'o hk'e leh a, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ leh, shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve chi ve chi awˬ hk'e leh a, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve ceˇ. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh, po htoˇ bon maˍ kuiˬ awˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te jaˇ mehˍ le. Leh awˬ hk'e leh, oˇ ve bon kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te jaˇ mehˍ leh, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te jaˇ. Chi hk'e k'oˆ le, po htoˇ ngaˬ teˇ hk'awꞈ ve Liꞈ hpu shehˆ pawˆ g'aw peuˬ ve, ngaˬ teˇ hk'awꞈ ve Liꞈ hpu awˇ pawˆ g'aw peuˬ ve, ngaˬ teˇ hk'awꞈ ve Liꞈ hpu ngaˇ pawˆ g'aw peuˬ ve, 10 pawˆ g'aw peuˬ ve k'oˆ leh a, teˇ hpaˍ k'o chi hk'e le ve te leh ha lehˬ ve, po htoˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ chu te leh ciˇ te leh leuˇ hkui cuˇ nyiˉ te leh shu paˇ k'oˆ ve, shu kehˉ mvuh ve hk'e le te leh yawˇ cheuˬ jaˇ ve le. Shu kehˉ ngaˬ g'aw g'a maˇ jaˇ, nawˬ hui hk'e le maˇ ca hpehꞈ sheˍ, ngaˬ hk'e ceh maˇ ca gaˬ sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ g'aw peuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu g'aw maˇ jaˇ ve a maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ. Chaw mawˇ k'oˆ ve co ha hpawˇ Liꞈ hpu g'aw maˇ jaˇ kaꞈ g'aw a ve awˬ ceuˬ oˇ yawˇ maˇ na g'a leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ yehˇ law k'o, Liꞈ hpu g'aw a maˇ jaˇ ve oˇ ve chi yawˇ htaꞈ chaw mawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shiˍ tuˬ ve le, na g'a tuˬ ve naˉ. Oˇ chi hpaˇ teˇ g'aˇ chi ma teˇ g'aˇ bon lawˬ jaˇ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ peuˇ bon lawˬ puiˉ jaˇ, bon g'a lawˬ a laˇ k'o, g'a naˍ liꞈ teˇ hkawˇ hkawˇ zuhꞈ meuˇ k'ai nawˇ laˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ sheˍ law. Chi pa taw chi hpaˇ lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve co ha hpawˇ k'o, chi hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Chi hk'e kaꞈ maˇ heˆ. George Muller kaꞈ k'oˆ le. Teˇ hpaˍ k'o George Muller kaꞈ k'oˆ, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve kaˇ laˇ le. Chi hpaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ haiˬ ve chaw hk'a te gaˇ ve te peuˬ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw chaw chi hpaˇ, bon kanˉ te paˍ chi hpaˇ k'awꞈ hk'e le ve chaw hpehꞈ le k'o, yonˍ hehnˇ jaˇ ve chaw le. Yonˍ ve yeˬ jaˇ ve naˉ, yonˍ ve hehnˇ ve chaw, yonˍ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ k'oˆ law k'o, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve chi hpaˇ chaw. Hk'aˬ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve haˍ htaw Pawˇluꞈ k'oˆ k'aw hpu 20 baꞈ keu a ve, yaˇ cuˬ shi yaˇ 200 g'aˇ chehˇ tuˬ ve yehˬ te g'a ve k'o, yawˇ ve hpu kuˉ piˇ awˬ hk'aw hpu 20 baꞈ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi yaˇ 200 g'aˇ chehˇ kuiˬ yehˬ te leh caˍ piˇ taw piˇ g'a ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw, yawˇ yonˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon naꞈ ve le. Chi taw taw ve chi hpaˇ, chi hpaˇ teˇ pawˆ htaˇ yawˇ htaꞈ shu kuˬ piˇ leh bon ca maˍ e te ve, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw bon ca maˍ e te ve, mvuhˇ shawˉ yawˇ zuhꞈ to la leh awˬ yanˇ gaˬ leh, teˇ pawˆ tiˉ bon ca maˍ e te leh heuˆ sha hpawˇ awˬ hk'aw taˆ e htaˇ, moˍ fiˆ jaˇ leh heuˆ sha hpawˇ ve k'ai maˇ g'a ce k'o ve. Hk'e te leh, saˍ laꞈ chi hpawˇ awˬ kiˍ ve naˉ yawˇ awˬ yanˇ leh la ve hkiˉ ve bon ca maˍ e tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ k'oˆ piˇ ve, a ma te G'uiˬsha hpawˇ maˇ g'aꞈ k'ai leh, oˇ g'aꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Moˬ hk'e ceh fiˆ jaˇ ve a moˬ, pa haˉ ca cawˬ uiˍ baˬ teꞈ ca cawˬ k'o chaw hkanˍ maˇ g'aˇ nawˬ vuiˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve a pa taw leh, haw loꞈ k'oˍ G'uiˬsha hpawˇ ve g'aꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, saˍ laꞈ chi hpaˇ hk'e k'oˆ piˇ le, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ oˇ ve laꞈ hk'e ngaˬ hui maˇ chaw mvuhˇ hpeꞈ teˇ htaiꞈ taˆ e leh bon ca lawˬ e k'oˆ piˇ ve ceh saˍ laꞈ oˇ ve. Te leh G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ shiˍ leh coˇ mvuhˇ hpeꞈ awˬ daꞈ faˉ taˆ e leh bon ca lawˬ e naˉ. Oˇ ve G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ saˍ laꞈ chi awˬ bon ca maˍ e tuˬ ve kiˍ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, a moˬ maˇ g'a k'ai k'o nyi ma maˇ sha la. Hk'e k'o yawˇ nyi ma maˇ, yawˇ k'ai leh maˇ g'aꞈ mi kaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ, maˇ sha maˇ hpehꞈ tuˬ nyi ma sha tuˬ po chi a bon g'a lawˬ piˇ dawˇ leh yawˇ kaꞈ taˆ e leh coˇ bon lawˬ ve. Hkui tcuhˉ taˍ leh bon lawˬ ve ceh yawˇ kaꞈ lehˬ moˬ fiˆ a ve oˇ ve aꞈ, G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve moˬ taˇ fiˆ laˇ hk'e k'oˆ k'oˆ leh peuˇ yawˇ kaꞈ yawˇ lawˬ gaˇ ve hk'e hk'e lawˬ naˉ. Hk'e te leh, G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ oˇ hpaˇ yawˇ na ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ oˇ hpaˇ bon lawˬ ve hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ oˇ kaˬ lo bon ca maˍ e cawˇ ve, ngaˬ teˇ pawˆ e kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh jaw. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ oˇ g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh moˬ fiˆ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ leh ngaˬ hk'awꞈ nawˉ leh la ve aꞈ hkiˉ a yehˬ oˇ yaꞈ k'aw hpaw laˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e ceh lawˬ a paˆ ceh k'o, oˇ ve G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ oˇ ve na ve le. G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ maˇ ca hpehˇ sheˍ peuˬ hk'ai vaˇ chehˇ sheˍ ve le, a teˇ hkui oˇ ve saˍ laꞈ nyi ma maˇ sha la dawˇ ve. Hk'e hk'ai vaˇ chehˇ sheˍ ve a miˬ maˇ k'oˆ sheˍ ve a, oˇ ve saˍ laꞈ oˇ ve laꞈ k'aˆ laꞈ hpehꞈ k'aˆ htaˍ la ve ceh, pehˇ-oˬ pehˇ-oˬ pehˇ-oˬ, nawˬ bon lawˬ ve pehˇ-oˬ pehˇ-oˬ hk'e ceh lawˬ k'oˆ leh, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh a miˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ve mehˆ hk'e te ngaˇ nyi moˬ fiˆ kuˉ duˬ e teˇ kaiˬ kaꞈ moˬ teˇ maˬ kaꞈ moˬ ceh k'o pa ba k'aˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ hkui teˇ G'uiˬsha hpawˇ g'a g'aꞈ k'ai ve le ceh yawˇ bon maˍ ve awˬ yanˇ maˇ leh. A htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, bon lawˬ zuhˬ jaˇ leh, bon lawˬ cheuˬ jaˇ leh, mawˬ jaˇ leh oˇ ve kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve nawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw nawˬ lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ a ve laˇ. Nawˬ yonˍ leh lawˬ a ve chaw awˬ tehˬ hpehꞈ-oˬ laˇ. Chi a pa taw leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hoꞈ ha nyi leh bon lawˬ mawˇ jaˇ k'o co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ bon lawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ yonˍ a ve awˬ hk'aw lawˬ ve laˇ. Yonˍ a ve awˬ hk'aw lawˬ ve leh, lawˬ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ leh g'a lawˬ a ve, awˬ hk'aˇ suh lawˬ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve chi hk'e le ve hk'e k'o hk'e leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve ceh tiˉ kaꞈ mehˆ shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ g'a ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve ce. Leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh na g'a leh, cawˇ maˇ cawˇ ve aꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, แยกแยะสิ่งที่ดีและไม่ดี k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve aꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve k'oˆ ve, nawˬ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw a leh, yaꞈ nyi nawˬ g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ g'a k'oˆ cawˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ g'a te cawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw, chi ve nawˬ te cawˇ ve yoˬ laˇ, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ k'o maˇ te, daꞈ k'o te k'oˆ leh nawˬ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi ve i jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ maˇ laˬ. Ngaˬ nyi ma sha leh maˇ sha leh k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ laˬ ve, ngaˬ paˇ chawˬ laˇ ngaˬ paˇ chawˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ laˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ k'oˆ ve, co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ. Taˇ heꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi shiˍ ve le. Co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ miˇ ma kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ nyi yawˇ te ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ law k'o, nawˬ chi ve maˇ hawˍ ve k'oˆ leh, nawˬ teˇ pawˆ teˇ g'a k'oˆ tawˆ la g'a te tawˆ la ve, lehˬ g'a k'oˆ tawˆ la g'a te tawˆ la ve. Teˇ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh le, ngaˬ yawˇ paˇ awˬ maˇ chehˇ k'o hk'e leh, aˉ hk'aw gaˬ k'o chehˇ haˍ la ve a hkiˉ pa taw leh hk'e leh, nawˬ maˇ cawˇ ve shaˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve shaˍ kaꞈ nawˬ miˇ ma paˇ chehˇ leh, nawˬ miˇ ma maˇ cawˇ cawˇ paˇ chehˇ leh, g'a ga vaˇ g'a ga k'oˆ leh hk'e leh shu aꞈ g'a ve, nyi ma toˇ shaˍ jaˇ naˉ leh ngaˬ miˇ ma g'aˇ ve leh dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ cawˇ haˍ ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ uiˍ ve chaw maˇ heˆ sheˍ, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ha k'aˉ le k'oˆ ve, oˇ ve mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve kaˇ laˇ chi awˬ hk'e leh, dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve ความคิดเป็นหลัก. Yaꞈ hk'aˇ chaw aꞈ shaˆ hpawˇ ve chaw chi ความรู้สึก jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh tawˍ kaˍ ve yoˬ naˉ. Hk'e g'a chi paˇ chi hpu taˇ puiˉ jaˇ leh le, awˬ moˍ hk'aw yawˇ te yaꞈ kaꞈ taˇ yuˬ tawˆ a sheˍ, ha k'aˉ k'oˆ ma, chi hk'e ve k'oˆ ve chi ve chi ความรู้สึก a laˬ ve le. Maˇ cawˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ cawˇ k'oˆ law k'o maˇ cawˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ taˇ te piˇ a sheˍ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ heˆ sheˍ ve k'o, chi hpaˇ te chehˇ ve chi maˇ hawˍ tehꞈ tehꞈ ve awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hpaˇ ngaˬ paˇ awˬ ve chaw leh, chi pa taw leh ngaˬ yawˇ paˇ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te leh yawˇ paˇ awˬ chehˇ k'ai chehˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve chi chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve, Nehˆ feu daꞈ pehˍ daꞈ g'a awˬ lawn k'o kaꞈ maˇ huˉ yeˬ sheˍ ve, oˇ cawˇ maˇ cawˇ ve a paˇ, oˇ ve cawˇ ve paˇ awˬ maˇ huˉ g'a ve, cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve, maˇ te g'a ve, oˇ ve law k'o hk'e leh, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ ma g'aw leh liꞈ hpu hk'aˬ ma shiˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Co ha hpawˇ lo chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ g'a ve k'o, shu te chehˇ ve chi maˇ cawˇ mehˍ, nawˬ te chehˇ ve chi maˇ cawˇ mehˍ, liꞈ hpu maˇ hawˍ mehˍ, nawˬ te chehˇ ve chi maˇ cawˇ mehˍ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ piˇ g'a, maˍ piˇ g'a ve, chi hk'e ve htaˇ, chi hk'e ve chaw htaˇ, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve chaw. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi le. Ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ pawˆ le maˇ cawˇ cawˇ-e tehꞈ shiˍ kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ leh g'a ga pawˍ aˉ ve. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ le maˇ cawˇ ve shaˍ leh maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hteˇ te leh k'oˆ aˉ ve. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la leh, hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ tehˆ g'a ve shiˍ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh shu htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ g'a ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh tehˆ g'a ve chaw chi hk'e le ve chaw co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ 5 ehˉ 12 te 14 yaꞈ shu ngaˬ hui g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a cawˇ ve, heh ve caˇ tuˬ caˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nuˇ cuˇ g'uiˬ ceh teˇ g'aˇ dawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'aˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ve chaw hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ liꞈ hpu hk'a dehꞈ na g'a-oˬ laˇ. Liꞈ hpu g'aw ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na g'a law laˇ. G'aw ve oˇ ve chi ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ na g'a leh te chehˇ-aw laˇ. Maˇ te chehˇ leh g'aw peuˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ g'aw peuˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ le. G'aw ve hk'aˇ suh na g'a ve maˇ heˆ law k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ gu g'a ve k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve, hk'e k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui a maˍ laˇ ve, ngaˬ hui a maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve, gu laˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o le. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na g'a-oˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui maˇ awˬ to hk'aˬ ma gu g'a-oˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a leh awˬ bon cawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ mawˬ leh shu htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh maˍ piˇ g'a-oˬ le. Chi hk'e te maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te na g'a ve, chi hk'e te yuˬ yehˇ puiˉ ve chaw, chaw mawˇ, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve k'o le, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu shiˍ jaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ sheˍ ve law k'o hk'e leh, chaw mawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ laˇ. Saˍ laꞈ te leh bon maˍ chehˇ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw sheh k'ai chehˇ kaꞈ, nyi a nyi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh na g'a leh yawˇ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ nyi a law k'o, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ceh ve le k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo nyi tawˆ la g'a ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ puiˉ ve maˇ heˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le haꞈ puiˉ ve chaw k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na le haꞈ ve, awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ. Chi ca piˇ-oˬ ca piˇ k'o ha lehˬ leh, nawˬ haꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ htaꞈ htawˆ keu laˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ le G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ hkiˉ ve, hkiˉ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ te chehˇ ve chi, yawˇ k'ai chehˇ ve chi, yawˇ lehˬ chi hk'e tiˉ te k'ai k'o lehˬ chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ, chi lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ shaˍ kaꞈ, yaꞈ piˇ shu leh shu yeˬ shu leh taˇ ca k'oˆ e, maˇ heˆ kaꞈ shu hk'aˇ shu leh taˇ ca k'oˆ e, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ shu ve a shaꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ heˆ leh ca k'oˆ e k'o awˬ lawn pehˬ peuˬ oˇ ve shu shaꞈ hpehꞈ bawˬ a k'oˆ leh, nawˬ shu daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ nawˬ hpehꞈ bawˬ ve a, awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˇ ga piˇ law k'o hk'e leh, nawˬ maˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw ve teˇ g'aˇ le. Nawˬ maˇ haꞈ ve. Hk'e k'o nawˬ chi hk'e ceh kaꞈ haꞈ maˇ g'a leh ga piˇ maˇ g'a sheˍ law k'o hk'e leh, nawˬ chi co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ hui chaw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi nyi, yawˇ htaꞈ caˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve, ga piˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ maˇ yonˍ piˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ ga piˇ cawˇ ve htaꞈ loˍ la ve, yawˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve k'o, Yeˍsuˆ chi ga piˇ ve, nawˬ chi hk'e leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ law, nawˬ chi hk'e leh ngaˬ k'oˆ hk'e le maˇ k'oˆ law, nawˬ chi ngaˬ maˇ yonˍ law, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ maˇ ga laˇ. Yeˍsuˆ chi hk'e teˇ peu eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ. Chaw naˬ teh ve htaꞈ gu na e piˇ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ yonˍ leh ngaˬ maˇ yonˍ, ngaˬ maˇ gu laˇ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ chi maˇ k'oˆ. Nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh ngaˬ paˇ maˇ chehˇ ngaˬ maˇ gu laˇ mehˍ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ chi haꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ paˇ chehˇ maˇ chehˇ, ngaˬ paˇ chehˇ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ yuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ ga piˇ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ co hpawˇ ha hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'aˉ leh, haꞈ leh le, g'awˬ k'awꞈ la piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, ga puiˉ ga g'a ve hk'e le ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 13, 34, 35 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ hui, ngaˬ nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'o, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ shu shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le k'oˆ ve mehˍ laˇ. Haꞈ ve chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ aꞈ maˇ loˍ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ nawˬ haꞈ ve oˇ ve chi maˇ pehˆ k'ai hk'e te haꞈ ve. Oˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ puiˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ laˇ puiˉ ve ceh ngaˬ hui haꞈ k'oˆ meh. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, 4 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi la haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ behˬ faˉ puiˉ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ-o law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve chi hk'e le cawˬ ve. Chi hpaˇ ngaˬ te yaꞈ laˇ ve, oˇ hpaˇ ngaˬ te yaꞈ laˇ ve, chi hpaˇ ngaˬ te laˇ ve, oˇ hpaˇ ngaˬ te laˇ ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a-o k'oˆ leh chi hk'e te ve maˇ heˆ. Chi hk'e le ve law k'o hk'e leh co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw. Hk'e k'o co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-o law k'o, nawˬ hui maˇ maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ, ga piˇ tuˬ loˍ ve ga piˇ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui mawˬ la htaˇ, ngaˬ hui haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ga piˇ ve, chi hk'e le ngaˬ hui te law k'o le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ cehˬ tiꞈ kaꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve uiˍ la-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le k'oˆ law k'o, yaˇ gaˬ laˇ-oˬ g'a shaˉ caˇ ve awˬ shiˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shiˍ hpehꞈ maˇ heˆ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw nawꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ cehˬ lehˬ Awˬ ha hpu ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ cehˬ lehˬ Awˬ ha hpu ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui vuiˬ caˇ chehˇ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ le, awˬ k'u dehˇ cawˬ ve k'o hk'e le, awˬ te teˇ maˬ teˇ le nawꞈ kuiˬ hk'oˆ aꞈ teˇ maˬ teˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ k'o awˬ shiˍ nawꞈ ve chi ma. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ te teˇ maˬ teˇ yoˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ awˬ shiˍ chi k'awˇ shiˍ nawꞈ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ a pehˉ meuˇ a maˇ shawˍ tehˆ law k'o kaꞈ aˉ hpehˇ shawˍ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Aˉ hpehˇ kaꞈ teˇ te tiˉ ve awˬ hk'aw laiˉ shiˍ nawꞈ ve le. Teˇ tcuhˉ k'o teˇ shiˍ, nyiˇ tcuhˉ shehˆ tcuhˉ k'o teˇ shiˍ nawꞈ ve. Oˇ hk'e le ve yaꞈ hk'aˇ awˬ te chaw teˇ maˬ tiˉ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ te teˇ maˬ tiˉ nawꞈ ve mehˍ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh teˇ shiˍ ve awˬ hk'aw tiˉ tawˆ la mehˆ mehˍ laˇ. Teˇ te tiˉ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ nu ve awˬ shiˍ k'awꞈ hpehꞈ maˇ g'a yawˇ ve chi awˬ hk'e le. A shu yawˇ ve awˬ shiˍ k'o a shu yawˇ ve awˬ shiˍ taˆ taˆ k'o le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ shiˍ teˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'awˇ shiˍ k'oˆ ve chi yawˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve a pa taw leh, chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a na g'a piˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawꞈ ve awˬ te chi awˬ hk'e leh teˇ te tiˉ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ nawꞈ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawꞈ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ nawꞈ tehꞈ mehˆ. Nawˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haꞈ jaˇ ve, nawˬ ha lehˬ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw chehˇ ve, nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh mawˇ chi aˉ hteꞈ yuˬ leh nawˬ a shawˆ keu tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ kaꞈ, nawˬ chi k'ehˉ sheˍ te leh ha lehˬ leh awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ hkanˍ yuˬ g'a ve le. Ha lehˬ ve awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu ve ha lehˬ ve awˬ shiˍ nawˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Nawˬ tuꞈ hkanˍ leh htawnˍ hk'aw mui a ve, shu hpeh tiꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇ tehꞈ kaꞈ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve nawˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve htaˇ Awˬ ha hpu awˬ shiˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shiˍ nawˬ geh nawꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ shu htaꞈ haꞈ maˇ g'a, shu nawˬ htaꞈ ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ hpaˍ maˇ laˇ ve, paw htiˍ laˇ ve, hkui hk'e mawˇ pfuhˇ ve, chi hk'e le ve kaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve nawˬ awˬ hk'aw nawꞈ la ve k'o, nawˬ oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ htaˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve nawꞈ la ve k'oˆ leh, hk'aˬ ve a mawˬ kaꞈ ca haꞈ keu toˇ ve law k'o lehˬ, hpaˍ shiˉ k'oˍ lonˉ mawˬ laiˉ g'aˇ yaˇ miˇ ma vaˇ baˬ ve hk'e le k'ai ve le. Oˇ ve a k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e le k'oˆ mehˆ. Nawˬ haꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ te laˇ chehˇ kaꞈ, nawˬ chi yawˇ htaꞈ haꞈ g'a ve k'o, oˇ ve yeunˇ hkanˍ leh haꞈ ve kaꞈ mehˆ mehˍ. Ngaˬ maˇ haꞈ gaˇ, hk'e kaꞈ nawˬ htaꞈ k'o ngaˬ g'a haꞈ k'oˆ law, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh ngaˬ haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ pa taw k'o, nawˬ to nawˬ nyiˉ tiꞈ leh haꞈ ve chi hk'e le ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ. Nawˬ te tuˬ maˇ loˍ, สบายสบาย ง่ายง่าย hpehꞈ sha ve awˬ hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ g'a ve k'o, nawˬ htaꞈ ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ kaꞈ ciˇ g'uiˇ sheˆ baˬ leh nawˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ tawˆ leh yawˇ htaꞈ hkaw shehˇ caˇ tuˬ piˇ g'a ve k'o, maˇ beu. Chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ mehˍ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi, chi hk'e le ve nawꞈ tuˬ ve, Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi hk'e le nawꞈ k'o chi hk'e le htaˇ nawꞈ ve, yeunˇ hkanˍ ve awˬ shiˍ chi hk'e le nawꞈ k'o chi hk'e le htaˇ nawꞈ ve meh laˇ. Oˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw hk'e k'oˆ lo hawehˇ meuˇ leh TV nyi meuˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve nawꞈ maˇ nawꞈ hk'e ceh nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve laˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Maˇ nawꞈ oˇ hk'e le ve yoˬ. Awˬ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawꞈ la ve k'o, nawˬ deˇ daꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ leh nyi ma maˇ sha, k'awꞈ kuˇ caˇ neˇ tawˆ pehˍ daꞈ ngaw, dawˆ pehˍ daꞈ ngaw, bawˆ pehˍ daꞈ ngaw te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ haꞈ g'a ve yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, yawˇ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ htaꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ g'a ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawꞈ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawꞈ kuiˉ a ve mehˍ, nawꞈ tiˉ a ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ htaˇ nawꞈ la ve, nawꞈ aˉ k'o, shaˉ ca aˉ k'o, shaˉ leh aˉ k'o k'awꞈ peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ k'awꞈ ca nawꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ ca k'awꞈ nawꞈ la ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ teuˉ deuˉ nawꞈ tehˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpuˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ hk'aˇ suh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˬ laˇ k'o, leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˬ laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh, oˇ aˉ nyi htaˇ ngaˬ hk'e k'oˆ leh, k'oˆ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ puiˉ suhˍ pehˉ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˍ ha lehˬ hk'a te leh hk'e k'awꞈ te g'a shuˍ law k'oˆ le k'oˆ chehˇ chi, oˇ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, aˉ nyi htaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ a shaꞈ k'aw hpaˇ ngaˬ deˇ la k'oˆ leh hk'a dehꞈ ca dawˇ nyi oˇ htaˇ hk'e k'oˆ lehˬ, pu htoˇ g'awˬ peuˆ baiˬ gaˇ jaˇ, g'awˬ tawˆ baiˬ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ mehˍ maˇ beuꞈ k'oˆ ve oˇ hpaˇ mehˍ, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ na g'a leh, yawˇ hk'e k'oˆ ve le, ha k'aˉ jaˇ yawˇ htaꞈ. Chi hk'e k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi hk'e le ve htaꞈ mawˬ a laˇ law k'o hk'e le, ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo shiˍ ve k'o le. Ngaˬ shu kaꞈ teˇ peuˬ k'o, neˇ aˉ kaꞈ teˇ peuˬ te leh hkui hk'aˇ te taˇ hk'e te vaˇ daꞈ k'ai ve oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawꞈ la k'o, ngaˬ hui chi chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve k'o le. Co ha hpawˇ chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi g'aˇ hteꞈ nawꞈ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ shiˍ ceh nawꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ law k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ le. Teˇ shiˍ ceh tiˉ nawꞈ law k'o kaꞈ maˇ yaꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aˇ suh nawꞈ la ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ k'oˆ ve, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve yaˇ yehˉ ve awˬ hoꞈ ha chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a loˍ aꞈ tiˉ te ve. Awˬ lawn ma kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ leh maˇ te k'o, ngaˬ maˇ ca te, chi hk'e te k'oˆ ve maˇ na ve, ngaˬ chi hk'e heuˆ gaˇ, ngaˬ chi hk'e maˇ ca na ve k'oˆ ve chi, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ heˆ, yaˇ yehˉ mehˍ laˇ. Yaˇ yehˉ k'oˆ ve chi a loˍ aꞈ tiˉ te ve, vaꞈ gu uiˍ ve le, vaꞈ gu uiˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ k'o g'a g'a ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ te gaˇ k'o g'a te ve, chi hk'e le ve chi yaˇ yehˉ, yaˇ yehˉ ve awˬ hoꞈ ha hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e le, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ, yaˇ yehˉ hk'e le hpehꞈ ve, a loˍ chi hk'e te k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te, chi pa taw ngaˬ maˇ ca k'ai, ngaˬ maˇ ca te-o le. A loˍ chi hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ maˇ na laˇ ve, ngaˬ hk'oˆ maˇ ca na laˇ ve, chi pa taw ngaˬ beuꞈ jaˇ teˇ pawˆ k'o, chi hk'e kaꞈ maˇ ca te, oˇ hk'e kaꞈ maˇ ca te k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, co ha hpawˇ Hkriꞈ yaˇ le, yaˇ yehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, a loˍ htaꞈ yuˬ tiˍ chehˇ ve, a loˍ htaꞈ yuˬ teh chehˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ceh yuˬ chehˇ ve, vaꞈ guˬ te chehˇ ve le. Nyi ma maˇ sha, nyi ma sha tuˬ maˇ te pehˇ k'o vaꞈ guˬ te ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ yehˉ ve awˬ hoꞈ ha. Chi pa taw leh, co ha hpawˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shu htaꞈ maˍ piˇ g'a ve, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, haꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le, haꞈ g'a ve, ga piˇ g'a ve leh, co ha hpawˇ ve chaw mawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aˇ suh nawꞈ la ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, nyi awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo vuiˇ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ law, a shu awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ ve pa taw maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ haˍ ve, pa haˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ chehˇ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh naˆ tsuhˇ g'a gu cawˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw k'awꞈ na la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ mehˆ shiˍ hpaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ shinˉ chi ve teˇ yanˇ chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, paw nyi cawˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ la ve pa taw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ti htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ yaˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ bon k'awꞈ na laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ pon cawˇ caˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ ve awˬ bon k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ g'a ponˬ laˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.